hkum tsup lu majaw, Karai Kasang a chyeju shakawn ai re. Madat nhprang du nga ai hta e, Karai Kasang a mungga hta, kalang masum lu majaw mung, hkum woi hku re. Ya, dai hta, n ngut hkraw ai jung ma prat hkrun lam ndai a majaw mung, nkau mi mung grai mau na re ni? Sara Zau a jung lung gaw, galoi du hkra lung na nga myit taw nga kun nga na, tat n-gup hte n san ting myit kaw na san taw ngu mi, ya mi hkau ai ni mung law law nga na i? Ngai mung grai mau na Karai Kasang hpe jahkring hkring san ai hku re. Dai ram ram, ndai jawng lung, Myen hku nga hpu za wa daram, na hkra hkra, byin ai gaw ngai pyi mau hku rai nga, sara Naw Tin shadum yang hte, Sara Zau nang na jawng lung gaw 10 ning jan sare lu nga, ngai gaw bai kajawng hku rai nga, jawng dai gaw 10 ning jan lung taw nga, ya mung n ngut hkraw, ya ndai lam mung sara hte sa hkrum dat rai nga, jawng de n du mung na rai sara hte laika hte seng nna jahkrum ra lam nga na, rai ting, shinggyim masha hta gaw byin ai lam ni gaw langai hte langai n bung ai. Dai majaw grai wa shingdaw nna myit kaji mung n mai ai, nau myit rawt, myit tsaw mung n mai hku rai nga. Ngai gaw ndai sasana sara ni hku nga yang gaw, wa shingran dum ai hku rai nga. Anhte KBC sasana sara kaba ni ndai America kaw na du ai sara kaba ni gaw, sara kaba Lyon hte sara kaba Robert, Manmaw ga de du ai. Rai timung, sara kaba Lyon gaw du ai jahkring mi sha re hte machyi na, shi na gaw si machyi chyi na bai woi la hkrum mat. Sara kaba Roberts gaw grai na hkra ap nawng lu, rang gaw n chye na lu hku rai nga, Karai Kasang a mahkyen grai ap nawng nang na sa wa hpe, bat mi, bat arang kaw woi la, ngai hte ngai n bung ai. Nang Myen mung na masa kaw bai yu yang mung, shan wa sha rai nga ai. Bohcho Aung San gaw chye lu ram nga asak 34 ning kun hta, shi gaw mungdan ting na ningbaw kaba tai. Shi kasha Aung San Suu Kyi gaw, anhte chye dat ai shaloi gaw 70 jan kaw she, mungdan na ningbaw ningla tai na ahkang lu, tsamri sha jahkring mi lu tai na ya, htawng kaw bai tai taw nga sai i? Langai hte langai na woi awn ai ningbaw ningla tai ra ai, n bung ai hku rai nga. Dai majaw, ngai mung n-gun la hku rai nga. Ra mi, dingla hkra mi lung, lung ang na lung taw nga mung, dai mung chyeju kumhpa rai sai. Langai mi sha tsang ai i? Kashu kasha ni na matu du hkra jarik htuk la ai hku na lung ai hku chyawm n byin u ga u le, dai chyawm, Karai Kasang hpe gaw hpyi nem tawngban ra hku rai nga i? Chyawm yu gaw, jawng lung ai hkrun lam mung, ngai gaw, ndai mung sasana hkrun lam rai nga ai, ngu sha hkam la mat ai. Ya, anhte gaw sasana bungli ngu gaw, nawku hpung woi ai, daw hkaw tsun sakse hkam ai, ndai hpe sha, ya, kaga anhte daw jau ai magam amu ni hpe sha, sasana bungli hku kalang lang myit chye ai. Rai ting, Chyum mungga hku na atsawm yu shaloi langai hte langai hpe Karai Kasang shabyin ai, jai lang ai, n bung ai. Dai majaw, Sara Naw Din an lahkawng gaw, jawng lung sasana, ndai kaw n-gun mi alu re, shang lawm ap nawng taw ai, ngu na, dai gaw ga saw la let n-gun la hku rai nga i, anhte hpung masha ni hpe mung, tsun dan mayu ai, ngaw i. Ya anhte Karai Kasang a mungga hta n-gun la na matu i ya, grai wa galu hkra mung n rai na re, dai ni gaw anhte ga shaka lusha hpawng mung nga ai, rai gaw, ga baw hku na, Karai Kasang a man hta kaba htum ai lam. Jinghpaw ga gaw kaba ngu ram kaw, dai langai kaw sha rai mat ai. English hku gaw great ngu rai nga i, English Chyum laika gaw the great. Mungkan ga gaw ndai the great byin na matu, grai shakut ai hkrai re. Jinghpaw hku dai the great hpe atsawm hpa bai shaleng ga nga yang gaw, hkyik hkam ai, galu kaba ai, ringkying gan ga, Ndai hpe tsun ai rai nga. Shaloi gaw, dai ni dinghta mungkan ga gaw, anhte kanu kawa ni rai timung, kashu kasha ni hpe e, hpaji lam ni de e tsap shangun ai, hpaji law law hkaja shangun ai, dagrik byin na matu rai nga. Masha npu n taw lu hkra, lama mi hkyik hkam ai, lama mi byin wa na matu. Dai hte maren anhte ja gumhpraw tam ai ni sutgan lu na matu i, dagrik byin wa na. Lai wa sai ten, anhte dum na re, gumsan magam wusa rai nga ai Donald Trump, shi tsun ai mung dai sha rai nga i, America hpe dagrik byin hkra nga na tsun lai wa, mungkan gaw yawng ndai galu kaba ai, kaba htum ai byin na matu, shingjawng ai rapdaw langai zawn rai nga ai. Ning re lapran gaw anhte ni asak hkrung ai shaloi gaw, anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni a matu mung, chye na ai, ung ang ai, myit kataw lam ni grai nga. Hkristan asak hkrung lam kaw e anhte hkawm ai shaloi gaw, anhte mung dai hku byin ra ai majaw, Hkristan tai nga ai kun, ngu ai ga san ni law law pru wa. Ya nkau mi htai ai dai rai, anhte ndai galoi mung tsun taw nga ai prosperity gospel nga na tsun ai i, dai hpe htawn ai ni gaw, Hkristan gaw n mai matsan ai nga i, galu kaba ra ai nga anhte galoi mung na taw nga. Shaloi gaw, Hkristan tai ai gaw, hkyik hkam na matu, boss tai na matu, arawng aya lama ma byin lu na matu rai nga ai kun? Ga shadawn, hpaji maga de e hkaja ai ni nga yang mung, dai kaw, dai hta hkan di na, lama ma hku na, dagrik byin na matu rai nga ai kun, mungkan ga gaw, anhte myit yu ra mat ai. Israela labau kaw nhtang yu ai shaloi mung, mu lu nga ai. Grai wa mau shara n re i, dai ni anhte hkrum kadup ai lam ni. Hpa majaw nga, Israela masha ni mayam prat kaw na Karai Kasang shalawt la rai na, amyu tai wa ai shaloi, galu kaba mayu gaw gara ram madang dum mat ai nga, masha amyu ni zawn hkyik mayu mat ai. Ya anhte America ga du yang, America ga shawng pra ni, shanhpraw ni, kaga ni zawn re anhte byin mayu mat ai. Dagrik byin mayu ai. Dai gaw anhte human nature nga i, anhte shinggyim masha ni chye na hkawn hkrang ai, byin ra ang ai ngu na hkam la ai hkrun lam re. Dai gaw kadai mung n lawt ai. Ya anhte, nanhte n nga, ngai n nga i, America ga ting tu gaw, buga na zawn hku gaw, nga gaw n mai ai. Dai majaw, American dream, American madang hku gaw nga ra ai. Ndai gaw, anhte shinggyim masha ni gaw byin taw nga ai, sa taw nga ai lam re. Rai timung, dai hpe grai wa anhte ga san hku na, chye na shut ung ang na lam n nga. Ndai gaw, shinggyim asak hkrung lam kaw byin taw nga, sa taw nga hta hkan na, anhte kadai mung kadai tinang shadawn sharam la nna, jahtuk na sa taw nga ai. Rai timung, Chyum laika gaw anhte hpe shadum ai gaw, wenyi makam masham lam hte seng nna, kayau mat nna, n re ai de byin mat na hpe grai sadi ra ai, ndai hpe shadum ai re. Karai Kasang man hta kaba htum ai ngu, dagrik byin lu hkra anhte gaw shakut ra nga ai, shakut na lit nga ai ngu hpe malap na matu shadum ya ai. Chyum laika gaw ya, Chyum daw ni hta mahta na, ngai hku na, htawn tsun shaleng mayu re. Makam masham lam, wenyi makam masham lam hta anhte gaw Karai Kasang a man kaw dagrik byin hkra, anhte asak hkrung nga ten gaw shakut ra ai. Dinghta asak hkrung lam a matu, dinghku a nga mu nga mai lam, America ga na shawng lam a matu anhte langai hkrai shakut shaja na, lama mi, kaba htum ai lama mi byin hkra shakut ai zawn, anhte a makam masham hkrun lam hpe ma, dai maga de shi yawn nna, gaw gap ra ai, ngu hpe, Chyum laika gaw anhte hpe gara hku shadum da ya, sharin da ya ta? Dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni, kalang bai anhte atsawm sha bai myit aru yu let anhte gaw gap ga, ngu na ga saw mayu re. Shawng nnan gaw, kaba htum ai lam, kaba htum ai lam hpe e tsun ai shaloi, the great ngu na tsun ai shaloi gaw, anhte gaw dinghta mungkan masha ni re ai majaw, mungkan ga na masa hta hkan di na mahtang, anhte gaw shachyaw na tsun chye ai. Moi na, Israela masha ni a mabyin hpe yu yang ma, dai hku sha re ai. Garai shingjawng ai shaloi, gade na garai grau hkyik ai ngu ai shingjawng wa. Dai shaloi gaw, loi mi mayam tai ai ni a garai gaw n byin ai, majan sum ai ni a garai gaw n byin ai nga baw i, n re maga de chye na mat wa lam ni byin chye ai. Israela masha ni nga yang mung htaw, Babulon ni kaw bawng dung mat yang, anhte na garai gaw, Babulon na nat hpara garai ram pyi atsam n rawng ai, sum mat sai nga. Tinang shinggyim masha ni a madang hku na, shachyaw na, tinang hpe sum yang Karai Kasang mung sum ai hku, shachyaw na, htai na, n re maga de, man yawng mat wa hpe mu lu ai. Ya anhte gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang hpe anhte gaw, kaba htum ai, hkyik hkam htum ai, chyalai n-gun rawng ai ngu na, anhte gaw shingteng kamsham ai, shingteng jaw na kamsham ai. Rai yang gaw, kaba htum ai lam hpe e tsun ai shaloi gaw, kaba htum ai lam a npawt madung gaw, Yehowa Karai Kasang re ngu ai gaw, Chyum laika gaw asan sha tsun da. Dinghta mungkan ga na kadai man n re, hpan da ai, hkrum ai kadai man n re hpe, galoi mung shadum ya ai. Kalala anhte gaw, anhte hte rau nga rau pra, dinghta mungkan ga na hpe mahtang, hkyik hkam ai hku na, the great re hku na, chye na wa. Shaloi gaw, gara hku byin wa i nga, mungkan ga na ndai hku byin ai yang she, Karai Kasang hpe e chye ai zawn zawn, Karai Kasang ra ai lam re zawn zawn, anhte htai la wa hku re. Anhte hpe dum na matu, Shakawn Kungdawn shara gaw, Shakawn Kungdawn 145, kaji 3 hta e, shi gaw asan sha sakse hkam htawn tsun da ai. Yehowa gaw galu kaba nga ai rai nna, nachying shakawn ging ai wa rai nga ai. Shi a galu kaba ai magam hpe kadai mung n dang sawk yu nga ai. Dai majaw, dai ni anhte chye na hkawn hkrang ai, kaba htum ai ngu, the great ngu gaw, Karai Kasang re, rai sa, the great, kaba htum ai ngu mahkra npawt rai nga ai Karai Kasang gaw, hpa baw galaw ta, dai gaw bai ahkyak wa sai. Anhte gaw hkyik hkam ai ngu hpe sha wa yu chye ai ni re, shinggyim masha ni gaw. Ga shadawn, nkau mi gaw shingdaw ai, pyi tsun ai, ya gaw, sup masa hku tsun ga nga yang gaw, ndai America mungdan pyi naw Miwa hpe hka kap ai, nga i. America ni gaw Miwa ram pyi naw n rai mat sai, n hkyik mat sai. Ya, hka tsip she rai taw nga ai. Ntsa lam yu shaloi gaw rai na zawn zawn re. Rai ting, chyum masa hku na yu shaloi gaw, kaba htum ai the great ngu ai ni gaw kaning re ai ni hpe ngu ai ngu gaw, Karai Kasang gaw hkyik hkam dik ai re, hpan da madu re ai, shi hpa baw galaw ai ngu hpe yu ra. America mungdan hpa baw galaw ai, Miwa mungdan hpa baw galaw ai, galaw ai hpe mahtang, anhte shinggyim masha hku tsun ga nga, asak hkrung ai hpe mahtang, tatut hkrang shapraw hpe mahtang yu ra. Shaloi gaw, America mungdan hpe yu ai shaloi gaw, shiga mawng ai gaw hka tsip re she nga ting, anhte Myen mung masha ni a du hkra, Myen mungdan a matu du hkra, karum na budget jahkrat da ya, budget tawn da ya. Anhte hte ni de ai, jarik sha din ai. Miwa mungdan ni Myen mung a matu nga na ngai ya hkra ma n na ga, lahpa mi n na ga, karum gaw hkum tsun u, Myen mung hpe n pyaw n ngawn hkra woi galaw ni mahtang bai karum taw, wan hkan nat ya taw nga i. Tsun mayu gaw, kaba htum ai ngu gaw, anhte gaw yu na kaba htum ai re shi gaw nga, arawng aya hpe sha n mai yu ai. Kaba htum ai ngu gaw, hpa baw galaw ai, Shi Karai Kasang gaw hpa baw galaw ta, kaba htum ai re ngu na, i dan hkung ai wa re, hkyik hkam ai, the Greek re ngu na tsun ai Karai Kasang gaw hpa baw galaw ta, anhte ni a matu mungkan ga hpe hpan hpajang da ya, shi na matu n re, shi nga pyaw nga chyai na matu n re, anhte a matu, ai, hkum tsup hkra hpan da ya ai, nga ye mungkan ga hpe. Anhte sha na, lu na, nga na, mahkra, anhte hpe daw jaw ai, daw jau ya ai. Kashu kasha ni a matu kanu kawa gaw kaba htum ai re ngu hpa majaw tsun ai. Kanu kawa ni gaw tinang a matu n re, kashu kasha ni a matu, sha na, lu na, nga na, ra n rawng hkra lajang ya ai. Dai hpe she, the Greek nga tsun ai, hkyik hkam ai. Ya dai ni mungkan ga gaw, Chyum laika hte n htan sha ai ngu dai hpe tsun ai. Mungkan ga na hkyik hkam ai ngu gaw, reng sha na, maw sha na, kaga wa hpe dip sha na, ndai gaw, Chyum masa lam, Karai Kasang na hte opposite rai sai. Satan wa na the Greek she rai masai. Satan wa na kaba htum ai lam hpe rai sai. Ya dai ni, ningbaw ningla ni gaw, Satan wa na kaba htum ai ni tai taw ni grai law ai. Dai ni grai law ai. Mungdan ni myit sha tsun sai. Anhte hte ni htum ai, Moa mungdan, Karai Kasang a kaba htum ai lam hpe shi gaw hkawn hkrang nna, ndai hpe shi gaw hkrang shapraw rai yang, anhte shi hte yep re ai, anhte ni gaw ya na hku n hkrum ai, grai lawan ai hku pyi karum la na re ai. Gala mungdan ni, shanhte a hkyik hkam ai gaw, Satan a hkyik hkam ai lam hte she wa bung nga ai. Anhte hpa sharin la na lam, n-gun la na lam n nga. Dai ni anhte Hkristan ni ndai hpe shing ginhka lu ra hku re. Dai majaw, mungkan ga ntsa nga yawng dang hta mahkra hta, kaba htum ai ngu ai Yehowa Karai Kasang gaw, mungkan masha ni shi hpe chye ting n chye ting, kaja ting n kaja ting, yawng hkra, nga ngwi nga pyaw hte e asak hkrung lu na matu, shi gaw mahkra jan shata shagan n nga mahkra lajang da ya, ndai gaw tengman ai, the Great hkyik hkam ai lam rai sai, ndai gaw Karai Kasang shi nan madun ai lam re. Lahkawng ngu na Chyum daw, Marku daw kaba 9, kaji 34 hta, shanhte mahtang atsin sha nga ma ai, kaning rai nme law, gara mahtang grau kaba nga ga ai kun, nga nna, lam hkan e shanhte shada da tsun hkat masai. Ya dai ni anhte maren sha re, nawku hpung ni hta mung, kaga shinggan mungkan hpe tsun taw yang grai naw tsan ai. Ya, KBC USA ginwang hku tsun ga, kaba htum ai kadai ta nga ningbaw amu madu ai hte tsun ai nga, kaba htum ai nga hte anhte gaw arawng aya tsun ai. Rai timung, anhte gaw nye sha tsun sai, kaba htum ai ngu gaw, grau daw jau lu ai, grau ndai, Karai Kasang a hpang hkan ai, shi galaw ai lam hpe e hkan shingrau ai hpe she, grau kaba ngu tsun ai. Rai timung, anhte chye na gaw, title, position, dai hpe grau kaba nga dai yawng shuk ma. Nawku hpung ni kaw mung, shuk ma, hpung up wa mahtang grau kaba kun, hpungtau wa grau kun nga ya. Wa hte buga nkau mi hkan pyi byin ai ya. Chyan chyan hpan hpan nga baw ya. Chye myit dai wa. Chyum laika de grai shai ya. Chyum laika nau n hti sakse wa rai nga i kalang lang. Anhte hpung woi sara ni, hpungtau ni mung, hpung masha ni ram pyi Chyum laika n hti re majaw grau yak ai wa rai nga ya. Chye na lam ni mung grau tsan ai ya. Hpa baw ni she wa tsun ai i nga, ya nang gaw Yesu a sape ni pa ra. O, buga de gaw ran rau na ga, ram hpa nau n na ga, America gaw na ga law. Kaja yang gaw, hpung up hte hpungtau maren sha re law, nga law. Gara hku maren na, hpung up mung ta mara hkam ai, Anhte hpungtau ni mung tam ra hka ma nga i. Ga dan re wa, shadawn na matu grai taw zawn re na, hpung up hpungtau shingjawng poi wa she wa galaw taw i ya. Hpung up wa daw jau ai hte anhte hpungtau ni a daw jau ai lam ngu mu yang, dai ram shingdaw yang pyi naw, lai mi madat yang naw manu i ya. Dai ngang gaw, dai gaw, hpung salang ni dai gaw bai, pe law bai manaw nga bai ya. Ai, o, sara hte hpungtau ni, ai, n hkrum re sai, anhte hpung salang ni, lai mi, lapran kaw si si ra ga rai nga, ai, lapran kaw bai, pe law bai manaw. N re de she shingjawng na, shuk mat wa. Kadai grau kaba ngu dai wa shingjawng na wa, n re de, rai na anhte gaw, makam masham hte grai tsan ai hku na sa majaw, anhte yak taw nga ga ai. N byin na byin, nawku hpung n nga, tinang dinghkrai nan mung manghkang byin taw nga ni grai nga. Ya nang gaw, Yesu a sape ni kaw mung, Yesu a hpang hkan taw nga kaw nan, shanhte gaw, myit kaw jawm myit taw hkung ai shi grau e, Petru e, bai yu dat. Yesu lai mi kadai hpe favor kau jaw kun nga i, Chyum laika hku yu yang gaw, asak mung grau kaji ai Yawhan hpe zawn zawn nga rai nga. Sara ra kaw dung yang pyi dai Yawhan, dai wa gaw galoi mung makau de shani la i, ndai hpe mahtang i, Petru hpe zawn zawn mung nga. Petru gaw lai mi, grau na, tsun shaga gwi majaw, Petru hpe mahtang i, shanhte lapran kaw pyi kadai grau kaba ai, lagu myit shingjawng taw hkra nga. Dai ni anhte kaw byin ai gaw n mau ra ngu ga i. Makam masham lam hku na tsun ga nga shaloi gaw, anhte gaw ap nawng daw jau ai, magam amu shingjawng ra ai. Ndai gaw shingjawng nan shingjawng ra gaw lawm ai. N shingjawng n shang lawm yang nan n mai. Hpa majaw, Karai Kasang a man hta kaba htum ai ni tai ra ai. Ya anhte gaw, nkau mi gaw, dai hku re gaw n shang lawm ai sha, lapran le di na, myen hku nga gaw yi ta hku achawng lai i, anhte sape hpung masha ni nkau mi gaw grai bai le i, dai grai shuk ai dai mara shajat hte, e si si nga na, e si si dai hku hkan nang ai dai gaw safety byin dik re, dai ga hkrak de nga, dai ma n lawt ai, dai ma, anhte hpe gaw dai Karai Kasang a man hta kaba htum ai ni tai na matu hte rai. Tai ai n tai gaw anhte dawdan la n ra i, rai tim, dai mahkrun lam gaw anhte tsap na matu anhte hpe shaga la ai. Hkristu a asak hkrung lam gaw anhte hkawm sa ni re. Hpung masha ni nga yang mung, n chye masu su na nga taw baw n mai law. Ndai gaw, hpung up hpungtau ni, lit nga ai ni galaw baw re nga sai kaw na gaw, Karai Kasang a man hta kaji htum ai ni tai mat sa na re. Mungkan ga ntsa gaw kaji htum ai ni rai nga tim, Karai Kasang a man kaw gaw kaba htum ai kaw gaw lawm ra. Ngai ram ten gaw, ngai hpe ndai lama mi hku na ningmu jahpaw dat ya lam nga. Dai gaw hpa baw i nga yang, ndai Albert Einstein tsun ai ga nga i ngai hti hkrup ai. Myen hku gale da i. Ndai ningbaw ningla ni mungkan hpe mai kaja hku na daw jau wa ni a, shanhte a tsun shaga wa ni, hkam la ai lam ni hpe gale da gaw, ngai dai hpe grai, hpang e ngai chyum masa hkaja wa shaloi mung, aw, ndai chyum mungga kaw na hte hkru chya rai nga ai, ngu. Albert Einstein wa tsun ai nga i. Mying kaba na matu hkum shakut u, manu dan ai masha tai na matu shakut u. Ndai gaw ngai hpe, ngai nnan shabrang wa ten gaw ngai hpe change byin ya hku rai nga. Dai majaw, ga shadawn langai hpe tsun ga nga, ngai nnan sha, music mahkawn ni kaw, i tsap wa, galaw wa re shaloi hkan, grai uk e lam gaw n nga i, anhte na ten shadawn wa. Rai ting, ndai zawn re ai ni gaw n-gun byin ai. Dai majaw ngai gaw, manu dan ra ai, manu dan sai kaw na gaw, htawra mying kaba ai daw ni gaw tsun n ra ai. Mying kaba na matu shakut yang gaw, n re ai ni galaw wa, n re ai ni akoi pawng tsung ni kasup wa, Manu dan ai yang gaw, gara jut kaw du timung, galoi mung ja gaw ja ai re. Ndai hpe n-gun la mat ai. Ya ndai gaw, Chyum laika, Chyum mungga gaw, anhte hpe Hkristu asak hkrung lam a matu shadum taw nga mu, dai sha re. Manu dan ai tai ra. Dinghta mungkan ga ntsa gaw, nga ting, n nga ting, lachyum n pru ai masha jahpan gaw rai mat yang gaw, anhte gaw Karai Kasang hpan da gaw manu grai yawm ai, kaji htum ai ni rai mat na, ya nang gaw Yesu a hpang hkan ai sape ni mung, shanhte gaw grai shinggyim myit mang hku na, shanhte a byin mayu ai lam hpe baw tawn nna, shanhte gaw Yesu a hpang hkan taw nga. Dai majaw Yesu gaw kadun ai hku ya tsun ai, hkyik mayu ai, kaba mayu ai gaw kaji htum rai na re nga ye. Mayu ai lam ni mahkra gaw nhtang hku rai na re nga. Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw galaw ai? Kaba htum ai wa re, Karai Kasang a kasha hkye la matu gaw hpa baw galaw ai? Anhte Yawhan daw kaba 13 gaw azin ayang hti yang anhte mu lu ai. Ndai gaw asan sha shi madun ai, sape ni a lagaw kashin ya ai. Anhte a kala lang ngai gaw, nau popular hku nau galaw wa yang mung, ngai gaw loi mi hkoi shin bai byin wa. Ndai yawng, yawng wa ndai popular hku galaw wa ai, lagaw kashin ai nga ndai galaw dan ai, kaja wa galaw ya n re sha, galaw dan ai mung grai yak ai re law. Myen hku gaw tayuk sawng ai nga ye. Hkrang shala ndai manghkang re. Hkristan ni gaw hkrang shala na matu n re ai. Kaja wa ndai hpe e, tinang a bungli majing zawn galaw na matu she re. Ya, anhte gaw for show. Shaloi gaw, masha man hta chyawm gaw kaba yang kaba na ye, jahkring mi le. Shinggyim masha gaw, nan a kaba na lam n nga. Dai ni ta hpawk taw ai hpawt ni, tsun jahpyak na ha re. Anhte gaw Karai Kasang na man gaw kaba htum ai ni rai ra. Shinggyim masha ni n chye yang n chye u ga ye, n sawn yang n sawn ga. Rai ting, tinang gaw, kabu gara myit hte Karai Kasang a magam amu gaw daw jau nga lu let, kabu ai ndai, Karai Kasang a man gaw kaba htum ai masha tai lu ai asak hkrung lam. Asak 100 ning n hkrung ai lapran gaw, Karai Kasang a man gaw kaba htum ai Chyum laika masa hku na ye, lahpa mi sha pyi, Yesu Hkristu a hpang hkan kasi lahpa mi sha pyi anhte galaw lu ai. Grai mi du mi dik kabu gara lu ai. Anhte hpung masha ni mi n nga i, kadai mi rai rai, ndai kasi hpe anhte gaw myit dum ra ai. Dai ni anhte mungkan masa lam ni grai kup wa shaloi gaw, Karai Kasang a man hta kaba htum ai tai na matu myit n lawm mat wa ai. Dai ni dinghta mungkan ga ntsa gaw, rau nga rau pra, ndai rau nga rau pra ni a, shanhte a man hta kaba ai lama mi lapau lahkak tai na hpe sha anhte grau myit wa chye ai. Ndai gaw grai shut shai i, dai majaw dai ni challenge gaw, anhte langai hkrai, dinghkrai, makam sham lam hku na anhte dinglik yu na matu re ai. Karai Kasang a man hta kaba htum ai masha tai na matu, anhte asak hkrung shakut nga kun? Satan wa a man hta kaba htum ai masha tai na matu shakut nga kun? Hpa majaw, Satan wa hta kaba htum ai ngu gaw, ndai mungkan ga gaw, arawng aya, hpaji hparat n nga i, sut lu nga mai n nga i, grai dan dawng ai hku ngang gaw, Mahte 4 gaw anhte mu lu hte maren, Yesu hpe gunglau shaloi Satan wa gunglau nga mungkan ga na lam ni hte hkrai sha re ai. Dai hte sha gunglau ai. Dai majaw, ndai kaw anhte yawng nang mat sai nga yang gaw, Karai Kasang a man hta kaji htum taw nga ai ni, gade na hkra naw kaji na, kanu kawa na ban kaw, Karai Kasang a man kaw, man hta kaji htum ai hku na, sak hkrung kau dat ai gaw, kasha ni a na grau chyum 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 chyum, hpang jahtum Karai Kasang n lang mat wa, dai masha dai amyu n lang mat ai, daboi htu nga i, grai hkrit ra. Chyum laika kaw gaw, generation hku na Karai Kasang jai lang ai amyu tai na matu she tsun da ai. ban hte ban, kawa na ban prat, kasha, kashu, shumshi, shumsha, Karai Kasang gaw kaba htum ai masha, manu dan ai masha hku na jai lang mat na, amyu matu hpe gat hkai mat na matu re. Ya anhte gaw jahkring mi, tinang gan nga pyaw na hpe madung dat mat yang, Karai Kasang gaw, a, ndai gaw kaji e hpan kaw lawm ai nga sai kaw na gaw, n sharawt sai. N sharawt ai shaloi gaw, anhte mi gade zet timung, n byin mat sai. Asi n si nga ye, Yesu Chyum laika gaw she dagam matan kaw hkra re, maihpang hpun hpe asi n si majaw nga hpa ye. Dai ni anhte hpe e, lata la shaga la lam gaw kaba htum ai, Karai Kasang a man hta kaba htum ai byin na matu re ngu hpe malap ga, kadai mung kadai tinang asak hkrung lam makam sham lam gaw ndai ahkyak ai. Jahtum na, kasa Pawlu shadum ya ai, shi a asak hkrung lam hta mahta na shadum ya ai mungga hpe e, anhte bai jawm n-gun la ga, 1 Korinhtu daw kaba 2, kaji 1 kaw na 5 lapran kaw rawng ai re. Anhte kasa Pawlu a lam hpe e tsun ai shaloi, kasa Pawlu gaw hpaji lam n nga dai ten dai prat hta hkyik dik ai, chyum hpaji n nga i, mungkan hpaji n nga, Yuda masha ni kaw sha gaw ninghkring kaba re. Rai timung, shi hpa baw jahtaw Madu Yesu Hkristu hte hkrum nna shi galai shai mat wa shaloi, shi hpa baw tsun ai i nga yang, kaning rai nme law, Yesu Hkristu hte shi a wudang jen da ai lam hta kaga, ngai nanhte a man e hpa mung n chye dum na, ngu nna ngai myit da se ai. Bai ngai gaw gawng kya ai hte hkrit kamyin nna hkrit gari ai law law hte, nanhte hte rau nga nga nngai rai nna, nanhte a makam masham gaw masha a hpaji byeng ya hte n rai, Karai Kasang a atsam hte sha grin nga lu u ga, nye a ga hte nye a hkaw dan ai gaw, shalen chye ai hpaji byeng ya ningtam n nang ai sha, wenyi hte atsam rawng ai sakse lam rai nga ai. Kasa Pawlu Korinhtu hpung masha ni hpe shadum ai mung, dai ni anhte hpe shadum ai sha re. Kalala anhte mung lam numshe de shang wa chye ai. Ya ngai mung nang kaw shaning tsawmra na rai wa yang, lu maram wa hku rai nga. Ya, ndalang bai du shaloi gaw 7 ning jan sai, ya, 8 ning kaw rai taw sai. 8 ning lapran kaw, nawku hpung ni a galai shai ai lam, ndai makam masham lam, bai na anhte hpung masha dinghku ni a shai mat wa, galai shai mat wa lam ni law law hpe mu ai. Nkau mi gaw, grau mai kaja ai maga de galai shai rai ting, nkau mi gaw, malawng maga gaw, ndai mungdan a manawt kaw tsim shang mat nna, tsawmra mi yak mat wa ai hpe e mu lu ai. Karai Kasang a man hta kaba htum ai maga man n yawng mat ai. Hkan nang ai gaw hkum tsun u, man n yawng mat wa ai, law law byin wa ai. Dai ni, Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, hpung masha ni hta Karai Kasang a man, kaba htum ai, ngu ai, ndai hpe hkam la lu na matu hkawm sa ai ni she rai wa u ga, kasa Pawlu shadum ai hte maren, Yesu Hkristu hte shi wudang nga sai kaw na gaw anhte chye sai i, nni nkri lam she re, daw jau ai lam she re, daw jau ai lam grau kaba u ga, ngu sha nga, daw jau ai, daw jau, Hkristan nga hte daw jau ai she re. Dai ni, o kaga nkau mi, buga hpung hkan na nkau mi, mu mada ai ni, n-gun jaw let shadum ai mung rai nga i. Texas nawku hpung hpe nga yang mung, masha n-gun nga ai i, grai aya pa ya re, sasana n galaw nga ai, nga i. Anhte gaw sasana ngu gaw daw jau hpe tsun ai rai nga i. Ra nga ai, karum ningtum ra ai hpe n chye masu su nna, tinang a nawku hpung, tinang a gaiwang rawt jat na, ndai hpe sha madung dat ai, nga na, tsun shadum ai daw mung re ai, nkau mi gaw ndai wenyi shadut na, dai mi achyaw dat ya mu rai nga i. Indiana hpe gaw kadai hpa gaw n nga shi na nhten. Rai timung, ndai ram su hprang galu kaba wa sai ngang gaw, Karai Kasang a man hta kaba htum ai lam mung naw galaw ra nga ai, dai maga de grau grau man yawng na shakut ra nga ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam gaw, Karai Kasang a man hta ngu hte maren, wenyi makam masham hta anhte gaw kaba htum ai ni, the Greek byin hkra, anhte galoi mung, anhte shakut shaja ra ai, ndai mahkrun lam kaw sit sa ra ai, shanang sa ra ai, ngu hpe, tut e myit dum nna anhte hkawm sa ga, n-gun jaw mayu re, chyeju kaba sai.